DPD Partai Golkar Banjarmasin membuka pendaftaran bursa calon wali kota atau wakil wali kota Banjarmasin di Pilkada tahun 2020 mendatang. Kesempatan di hari pertama tersebut kada disia-siakan Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin untuk mengambil formulir pendaftaran calon kepala daerah ini. DPD Partai Golkar Banjarmasin membuka pendaftaran bursa calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di Pilkada tahun 2020 mendatang. Pembukaan pendaftaran di Sekretariat DPD Partai Golkar Banjarmasin di Jalan Simpang Belitung, Banjarmasin Barat ini dibuka Sekretaris DPD Partai Golkar Provinsi Kalimantan Selatan Adi Kartika jelang kamarian Rabu 25 September 2019. Sekretaris DPD Partai Golkar Provinsi Kalimantan Selatan Adi Kartika berharap mereka nang berminat diusung Partai Golkar untuk maju di Pilkada Banjarmasin harus memiliki rekam jejak baik, punya kompetensi nang mumpuni dan memiliki visi wan misi untuk membuat Banjarmasin lebih maju wan berkembang. Siapapun nantinya, kita kembali kepada apa yang telah disampaikan oleh Ibu Ketua, visi misi dan platform Partai Golkar. Kesempatan di hari pertama ini kada disia-siakan Ketua DPD Partai Golkar Banjarmasin Ananda untuk mengambil formulir pendaftaran calon kepala daerah ini. Ini formulirnya, isinya lengkap semuanya. Simbolisnya, Pak. Oh iya, iya. Besar Kawi sini, Besar Kawi. Ya. Ananda wayah ditakuni Prima TV mengaku nang pertama mengambil formulir pendaftaran calon kepala daerah wan berharap akan mengembalikannya pun nang pertama. Menurut Ananda, baginya sudah cukup melakukan pengabdian sebagai wakil rakyat selawas dua periode atau 10 tahun. Ananda menegaskan, walaupun terpilih kembali menjadi wakil rakyat di periode ketiga di Dewan Banjarmasin, namun dirinya berkeinginan maju menjadi wakil wali kota Banjarmasin. Namanya juga wakil kepala daerah, berarti kan harus bisa memberikan masukan-masukan, bukan menjadi orang pertama, karena ada orang pertamanya yaitu wali kota. Jadi intinya jadi wakil kepala daerah itu adalah membantu kepala daerah menjalankan tugas fungsi dan menjalankan visi misi yang dirumuskan berdua saat pilkada. Kenapa, Bu, keinginannya, Bu, mencalon, Bu? Kenapa? Keinginan mencalon kenapa, Bu? Kenapa ingin mencalon? Tuh, udah ada dari tim sukses. Jadi bagi saya dua periode di DPRD Kota Banjarmasin sudah cukup, sudah sangat cukup. Saya sebenarnya tidak berkeinginan untuk melanjutkan ke periode ketiga, tapi untuk melanjutkan pengabdian saya sebagai manusia, karena kita tahu bahwa sebaik-baik manusia dan bermanfaat untuk orang lain, untuk banyak orang, dan bagi saya pengabdian saya di DPRD sudah cukup, dan untuk membantu lebih banyak orang saya harus pindah ke eksekutif. Bagaimanapun kita tahu semua lah bahwa legislatif itu fungsinya hanya tiga, itu terlalu kurang untuk membantu lebih banyak orang. Jadi kalau ingin berbuat lebih banyak harus pindah ke eksekutif. Sementara itu, Ketua Tim Penjaringan Bakal Calon Kepala Daerah Banjarmasin Syarkawi memadahakan, pendaftaran wan penjaringan bakal calon kepala daerah ini resmi dibuka mulai 25 September sampai 10 Oktober 2019 mendatang. Peserta diharapkan dapat mengambil formulir sendiri dengan melampirkan KTP bakal calon. Tim penjaringan, ujar Syarkawi, hanya mengumpulkan formulir, kada melakukan penilaian, kemudian diserahkan ke DPD pusat. Persyaratan yaitu melampirkan fotokopi KTP di si calon atau bakal calon, baik itu secara langsung datang atau melalui tim atau utusan yang dipercayakan oleh tim. Nanti di sana ada isian-isian formulir yang harus dilengkapi. Kemudian ada waktu lagi 5 hari, dari tanggal 10 sampai tanggal 15 Oktober itu tahap pengembalian formulir dan sekaligus perbaikan nanti dalam 5 hari itu. Nah, di situ diharapkan nanti bakal calon ini sendiri yang mengantar dan berkenalan dengan kami tim, sehingga kami bisa kenal secara langsung bakal calon yang bisa maju melalui Partai Golkar. Mungkin demikian.